Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Pesoál saúde, PNTL no membru Cruz Vermelha Timor-Leste husu governu atu kria kondisaun iha pontu entrada Metinaro. Pesoál saúde, Polísia Eskuadra Metinaro no membru Cruz Vermelha ne'ebé hala'o knaar iha pontu entrada iha Metinaro hato'o preokupasaun ne'e tanba kondisaun fatin ne'ebé sira uza hodi halo servisu atu atende sidadaun ne'ebé halo movimentu bá-mai munisípiu la di'ak. Ami-nia difikuldade mak ne'e, primeiru fatin, fatin ne'e tanba ho kondisaun ida hanesan ne'e, ami tau iha batas ne'e anin boot, hanesan téknik laboratóriu ami uza hanesan bata buat sira-ne'e atu suap mós la di'ak tanba anin baku bá baku mai. Ida-ne'e maka kondisaun ida-ne'e maka ami tenke reprezenta primeiru mak ne'e fatin. Depois, hanesan mós hanesan be hahán ne'e mós kada vez mai tarde. Ami saúde, ami tenke haree uluk ba ami-nia an, ba povu hotu. Maibé ami hakarak dehan halo di'ak ba povu, mas ami hamlaha maka ami estómagu mós dala ruma ne'e dehan saúde iha ita-nia liman, mas la'ós ita-nia liman fali. Ne'e estraga fali ita. Ami la'ós dehan kestaun dehan tenke ezije ba governu tenke hanesan ne'e, hanesan ne'e, lae. Pelumenus kria kondisaun, haree mós ami mós tenke iha kondisaun ne'ebé ke di'ak, maka ami bele hasoru sira. Haree ba mós hanesan fatin, hariis fatin ruma bee. Ami dadeer-saan kada vez ami hein to'o tuku 1, tuku 2 mak ami foin hetan hahán ida hemu ho bee, mas ami bee mós araska loos. Bee de'it ami atu hemu mós araska. Mas maske difikuldade hanesan ne'e mós, ami tenta nafatin ho komandu. Ou ba parseiru sira hanesan CFTL sira. Sira prontu ba ajuda ami, ami, mas ho difikuldade hanesan ne'e, ami sei la sees fatin ne'ebá. Ami prontu nafatin. Tuir observasaun jornalista GMN iha pontu entrada Metinaro, lona ne'ebé daudaun ne'e uza iha fatin refere dodok ona. Lona sira-ne'e ekipa liña frente sira iha pontu entrada Metinaro hetan apoiu husi Cruz Vermelha Timor-Leste. Abraão Amaral, Aniceto Leite, GMN. Pesoál saúde sira iha pontu entrada Metinaro husu Ministériu Saúde atu aumenta ambulánsia. Pesoál saúde sira hato'o ezijénsia ne'e, tanba durante ne'e pasiente sira ne'ebé pozitivu COVID-19 obrigadu tenke hein ambulánsia to'o oras 4 resin mak foin transporta mai Dili, tanba ambulánsia ida de'it. Aleinde ne'e, pesoál saúde sira husu Sentru Integradu Jestaun Krize atu kria kondisaun ba sira iha fatin refere, hodi atende sidadaun ne'ebé halo movimentu iha pontu entrada sira. Ami husu ba hanesan Sentru Jestaun Krize nian, presiza aumenta tan hanesan ambulánsia, ambulánsia ne'e importante liu. Kada vez ami hetan pozitivu ruma ne'e, dala ruma ema hein, hetan pozitivu to'o dadeer-saan, dala ruma ami hein ambulánsia tanba tula ema barak iha Dili laran, atu mai foti de'it ema iha ne'e, dala ruma tarde liu. Ema iha ne'e balu ezije fali hahán ba ami. Ami foti hahán ne'ebé mak atu fó ba sira. Sira mós hamlaha. Entaun kada vez sira halo protesta ba ami. Sira prontu ona kontribui atu ba izolamentu. Maibé kada vez hodi hamlaha ne'e, ho hein tarde ne'e, sira tenke ezije para sira bá sira-nia fatin. Depois mak kolega maluk sira husi jestaun krize bá tula sira iha ne'ebá. Tanba ne'e husu ba governu, pelumenus aumenta tan ho situasaun COVID ida hanesan ne'e, buat ida ambulánsia ne'e importante. Ambulánsia ne'e importante liu para atu hetan ema ne'e tenke lori tiha bá. Ita husik hela iha ne'e mós hanesan de'it. Bele da'et tan mós ema seluk mós iha, ema hamlaha, ema seidauk mate ba COVID, ema mate ba hamlaha mós iha. Ida-ne'e mak importante, fó-hatene ba governu sira, karik iha forsa, la'ós dehan obriga, karik iha forsa karik, aumenta tan ambulánsia ruma para atende ba ita-nia povu. Na'in ida, na'in rua hanesan dadeer-saan, dala ruma sira mai tula meiudia. Se lae balu bele mai to'o loraik. Ida-ne'e maka halo ema ne'e hanesan be. Ema ita Timor ne'e kalau hein demais liu, kleur liu. Baru protesta barak. I depois, sira protesta mós, ne'e mós loos tanba sira ne'e ita hetan ona moras, ita husik kleur iha ne'e, ne'e mós problema uitoan. Sira tenke iha hahán ne'ebé ke di'ak para hodi sira-nia sistema isin ne'e di'ak para hodi tahan ba moras. Agora ita husik hela sira hamlaha hela ne'e la han buat ida. Ambulánsia ne'ebé durante ne'e halo operasaun iha munisípiu Dili hodi tula pasiente COVID-19 hamutuk tolu. Abraão Amaral, Aniceto Leite, GMN.